Hunyan na nagpintas day di lugar na panang lugar na kaskas daw a syudad. Sagbay nga nakagtenga idiot da si mabataran yan nga isut sinursurut ko alawang tapnon makita ti pagnog when pod na anagmayat adua kita ti makaparagsak ken dagiti tumatayaw niliwliwadag bayan iti panagnag kinankantaandag gumilgilap nga balitok pagis is manday tuy puso gandat day tuy nakemket na dalus kas may sa karnero sagsapsapul na lang tuaro ken sa pulan natay nadalus nga ubo kastat panagserbi ken iapo Diyos when pudno anagmayat adua kita ti makaparagsak ken dagiti tumatayaw niliwliwadag bayat iti panagnag kinankanta